Tormar-aer aryaq nymr nymr ghae lafkhoer aqduimaf Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr ghaq yurgeuf kar-euq. Dawqmaeq maqmaeq arlawq, ghaq yur ma arlawq, aqduimaf yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur Kali lafkhoer ghaq yur ma. Sanqpaq Yeqsur Kali nae lavsav taq-euq mqtav-euq nymr-aq, aqduimaf-euq noeqtmq duq pyeuf ma arlawq. Haleluya! Aqduimaf-euq noeqtmq duq-aq, Sanqpaq Yeqsur lavsav luf-eu nymr khoer nymr mae. Mirtsaq khoertav yadaef daef ngae-aq, aqcawq yarkmr jawr-eu deuq jawr, yawqha nymrjir khar pyeuf lof-aer tsov nae jawr-eu deuq jawr, arlawq, yawqha yawqgar nymr ngaq nae jawr-eu deuq jawr, yajawr mae. Mirtsaq khoertav yadaef daef ngae-aq, arlawq, tiq ghaq tiq tiv, tiq ghaq tiq canr, yawqha-anr khar yaef-eu, yawqha-anr aqsheq khar pyeuf-eu jawrduq-anr aqduimaf yajawr mae, arlawq. Aerkhawf, aqgeu canr jawrluf-eu lawhawr khawf, aqduimaf-euq noeqtmq duq-aq, Sanqpaq Yeqsur lavsav luf-eu mqtav nymr pyeuf ma. Haleluya! Dawqma aqduimaf Jarlif dawqkawq-anr hawnae dzawgeuf kar-eu. Yorhaq yawhuiq 14 yawzaq 1 nae maeqhu paw dzawgeuf-aer ngae jawr heulof boftaq. Nawmaf nuima lafkhoer taqnoeq shaq taqnoeq zanq. Miqyaer-anr jan-awq. Ngaq-anr khawf jan-awq. Ngaq Da nymr-anr jawrkhar yaganq mae. Jawrkhar maqya lawnmr-aq, maqya laer ngar nawmaf-anr aernaeq taef-a. Ngar ghofler-awr nawmaf-euq gharduq jawryar lavsav ler nar, nawmaf khawf ngar jawrgar jawrnya ni, ngar tiqpov paryaf le-awr, nawmaf-anr sheuqkhof laf le ma. Ngar le-eu garma nawmaf siqnya mae laer aernaeq-euq mae. Tormav aer-eu, Sanqpaq-or, nawr aqgeu gar le-eu ngamaf maqsiq nya laer aernaeq-euq mae. Yeqsur aer-eu, Ngar garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda Miqyaer jawrgar maqle keuv nya-a. Nawmaf ngaq-anr siqnya-eu lawnmr-aq, ngaq Da-anr khawf siqnya taef-a. Nymq-mr nae nawmaf aqyawf-anr yasiq yamawr-euq mae laer Tormav-anr aernaeq-euq mae. Jarlif-eu tsawrgui-aer ngaejawr-aq, manrni anr-eu mae, arlawq. Yeqsur Kali baqdanae Aqda Miqyaer yawshaef khanqsaer bi ya-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nar, Aqda Miqyaer hawr aqyawf garkawv garkawv kawv-anr ngaeqtaq-euq mae. Teumirnae, iqnan aqduimaf-anr jir Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghaq ghaq bif-eu dawq ngaeqnaeq laf-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur nae bifnaeq laf-euq ghaq bif-eu dawq-anr ghaq yurgeuf ma laer aer-eu jeq pyeuf ma. Nawmaf taqnoeq shaq jer, taqnoeq yanq jer. Aqjox yadaef luf khawf ngir, aqjox yajawrluf khawf ngir, maqya noeqshaq-a, maqya noeqyanq-a. Aqda Miqyaer-anr bae jan-awq laer aer-eu mae. Aqmeq. Ngaq-anr khawf jan-awq laer aer-eu mae, arlawq. Sanqpaq Yeqsur, ngar, ngaq Da-euq nymr-anr jawrkhar yaganq-a. Jawrkhar maqya lawnmr-aq maqya laer ngar nawmaf-anr aernaeq taef-a laer aer-eu mae, arlawq. Jawrkhar yaganq-eu mirnae, ngar mqtav mq khoertav ghofler-awr nae, ngaq Da-euq nymr-anr jawryar muir paq-aer lavsav ler-a laer, lavsav ghaq nar nawmaf ngaq naeq-aer yajawr ni gharduq tiqpov ngar par sheuqkhof laf le ma laer aer-eu mae. Aqmeq. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur nar, ngar nawmaf-anr ghaq bif-eu maqngeur, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr ghaq biflaf-euq mae, arlawq. Teumirnae aqduimaf mirtsaq khoertav daef ngae, yawshaq nya, pyurshuir maqanr nya, jawrduq maqjav nya, nymr maqbaw nya, saeqkaeq maqjav nya, lo maqjav nya, arlawq, nuima cawv-eu danyar, Sanqpaq Yeqsur aer-eu taqnoeq shaq taqnoeq yanq. Nuima cawv-eu danyar, noeqshaq-eu danyar, khanqlanr-eu danyar, Sanqpaq Yeqsur-aq khanq taqlanr jeq taqnoeq shaq taqnoeq yanq laer aer-eu mae. Aqgeu jeq-aer yadaef yajawr-eu lawhawr khawf, ngaq Da-euq nymr-anr jawrkhar yaganq mae de laer aer-eu mae, arlawq. Haleluya! Sanqpaq Yeqsur lavsav luf-eu Aqda Miqyaer-euq nymr-anr bae jawrkhar yaganq mae. Khoergawr jawrler nyani gharduq-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr hageuf-awr bartirsaq kataq-euq deuq taef-aer maqngeur nar, daef-eu jalar-anr tsawrmyanr bofanr ler taq-euq deuq taef-aer yajawr le-eu mae, arlawq. Tormar-iq iqnan garjawr-eu iqnyir deuq, ngar ghae Sanqpaq Yeqsur lavsav luf-eu nymr nymr-anr yajawr-eu tiq ghaq mir-a laer yawqhar yawqha noeqmawr lar mir-a lor. Aqdui-euq daefzir-anr yawqhar yawqha noeqmawr lar mir-a lor. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf taq nar, Sanqpaq Yeqsur aerluf-eu nymr khoer nymr-anr yajawr-eu tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur aerluf-eu nymr khoer nymr-anr geur-eu tsawrhaq pyeuf mae, arlawq. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan aqduimaf aqjox-aer yadaef luf lawhawr khawf, heu-aq Sanqpaq Yeqsur nae aqdui-anr naeqlaf-eu ha, aqduimaf khanq maqya lanrni, aqdui laqkhaq caer caer, aqduimaf noeqtmq noeqtmq-aer bidaef-eu gharduq Sanqpaq Yeqsur dawq heu ngaeqnaeq laf-euq mae. Teumirnae aqduimaf-anr taqnoeq shaq laer aer-eu mae, arlawq. Aqduimaf siqyaq jir piluf-eu baqdanae tiqpov nav noeqshaq mya, arlawq. Siqyaq jir piluf-eu baqdanae tiqpov nav noeqyanq mya, arlawq. Siqyaq jir piluf-eu baqdanae tiqpov nav khawqlanr mya, arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-aq taqnoeq shaq taqnoeq yanq khanq taqlanr laer aqduimaf-anr ghaq bifnaeq laf-eu mae. Teumirnae nishawq gharduq jir khanq taqlanr. Nishawq gharduq khanqlanr baqdanae aqduimaf uqduq caerkanr tiqkanr pyurlar tiqkanr navlarni maqjanr nya laer aer mae, arlawq. Sanqpaq Miqyaer-aq arnyaf uqduq caev kanr armyav kanr tsov-eu dawqtawvluf gui taq jir-euq mae laer aer-eu mae arlawq. Teumirnae aqduimaf uqduq caev kanr armyav kanr tsov-eu dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur siqnya-euq mae. Haleluya! Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr ghaq biflaf-eu taqkhawq lanr, taqnoeq shar, taqnoeq zanq laer aer-eu mae. Aqdui-euq noeqtmq dawq-aq Sanqpaq Yeqsur lavsav luf-eu nymr khoer nymr mae. Sanqpaq Yeqsur nymr khoer nymr lavsav ghaq nar, aqdui-anr sheuqkhof laf le-eu mae. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur sheuqkhof laf le-eu arnan-anr maqkeuv ler laer yawkaq, tiq ghaq tirghaq cawqcawq cawq-aer, tiq ghaq tirghaq gharduq guiqlanq sharnaeq sharnaeq-aer, tiq ghaq tirghaq ghaq bif bif-aer, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heudeuq dzaqdzaq-aer yawdaef yadaef-eu mae. Aqmeq. Teumirnae iqnan heugar lar-awr nae, guiqsaer ghae, Miqyaer dawqkawq maeqya gaq-eu khawf myanr mae arlawq. Teu baqdanae iqnan Sanqpaq Yeqsur nae aqdui-anr ghaq bifnaeq laf-euq dawqdeuq tiqpov par caf gaqlar-euq jeq pyeuf ma. Teumirnae muiqdui dui aryamq heuyamq lafkhoer uiqle-euq gaq-eu iqnyir yawqghaq navluf noeqtmq duq bawbaw-aer yawdaef daef-eu tiq ghaq sair tiq ghaq pyeufluf-ur laer, muiq-eu aryamq heuyamq lafkhoer Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe-awr tiq ghaq lof ghaq yurgeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.